Denai ko indak dikaja, mambuang sajo. Soper, mano situ dikaja tu? Apo dibaka tu? Ado Rober, oh. Manga, Ber? Ha. Oh, ka ma kau? Oh, mambaka-baka ko sanak ah. Oh, ya Allah. Ber. Ha. Ado can kini ko, ko lah lamo kosong kini ko. Ah, can ka dicari. Sudah lah, ka can. Oh, ko ado di rokok. Oh, mambaka-baka sampah ado ya. Ah, lo. Ko piti, piti masuak. Aduh, rumah, rumah tu aja, rumah. Oke lah. Ah, apo carito? Lek do karajo tu. Nyo, kini cari karajo apo kini ko? Sasera lah, ko karajo ko apo dek ko, piti masuak. Piti rokok paralu. Karajo ko apo? Awak kini lah budak nganggur tu. Tu ado karajo kini nyo, ko ma, apo ko jadinyo, apo sampah tu jadi ko, piti masuak di rokok ko. Kok manjadi basi tuo ko jadi. Ado ente, cek, amuah nak malakuan. Ah, tu. Amuah. Amuah tu. Ah, iyolah. Di, tu ah. Itu kan nak tunggu sang urang tu lah. Itu ambiak awak jua banyak. Kok awak jua ka kudu ko. Ah, iyolah. Capek. Barang apo tu, eh? Ini kamak jantan tu. Yo, urang bali lah. Cari urang bali tu. Kau tu urang bali, oh, dapat pikir esok. Yo, kau yang cari lah. Dapat, dapat, dapat duo kok lah. Yo. Cari lah. Ada sikit. Ada urang tu, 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 tu. Ada sikit. Ya. Kau tak cukup. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.